On dit que les légendes ne meurent jamais. Elles se tissent patiemment dans les replis de l'oubli. Et parfois même, au détour d'un sentier perdu, elles peuvent toujours se réveiller. Bienvenue chers aventuriers sur Donjons et légendes, et aujourd'hui je vous emmène dans la province d'Izu à l'époque du Japon féodal, vous raconter l'histoire de la Yorogumo, la femme araignée, maudite, séductrice, mais toujours éternelle. Le soleil naissait lentement au-dessus des crêtes d'Izu, effleurant de rose pâle les cimes couvertes de pins et les toits de chaume encore perlés de rosée. La brume matinale s'attardait entre les rizières, comme si la montagne elle-même soupirait dans le silence de l'aube. Yuki, jeune musicien au regard rêveur, franchit alors les torii vermillons, marquant l'entrée du village d'Okawa. Il portait un manteau usé aux reflets d'encre et d'argent, et dans son dos, un chamisène enveloppé de toile de lin. Il n'était qu'un nom de plus parmi tant d'autres passés par là, mais son pas, lui, semblait guidé par une force invisible. Okawa n'était qu'un hameau modeste tapi dans une vallée oubliée, encerclé par des forêts épaisses et des collines de bambous. Ses ruelles sinueuses semblaient construites pour que l'on s'y égare. Les habitants vivaient dans un calme suspendu, comme si chaque souffle de vent portait un souvenir à ne pas réveiller. Mais ce qui captivait tous les visiteurs, c'était la cascade. Au nord, derrière un vieux chemin de pierre moussue, une chute d'eau immense se jetait dans une gorge profonde, son rugissement se mêlant au chant des oiseaux. Un ancien pont de pierre, arqué comme un dos fatigué, enjambait ce gouffre, le pont de Yoren. Les anciens l'appelaient la gorge des disparus. Les enfants n'y jouaient pas, les amoureux n'y flânaient pas, et les mères, en berçant leur nouveau-né, murmuraient toujours ces mots d'un autre temps. Ne suis jamais la musique sous les arbres, elle mène à la toile. Et sous la lumière dorée du matin, le regard de Yuki se posa sur cette cascade. Il crut y voir l'espace d'un instant une silhouette rouge dans la brume. Puis, elle disparut. Yuki n'était pas un homme de peur, il croyait aux histoires, pas aux esprits. Il avait parcouru les routes de l'Est et du Sud, jouant dans les auberges, les temples et parfois même dans les jardins des seigneurs locaux. Il vivait d'histoires et de notes, à mi-chemin entre rêve et oubli. Mais ce soir-là, son pas le mena au pont de Yoren. La lune, ronde comme une offrande, éclairait faiblement la cascade. L'air était humide, chargé du parfum des fougères et des pierres froides, et de plein d'autres choses. Quelque chose de sucré, presque entêtant. Et puis, il l'entendit, une voix, pas un chant, un murmure. Un fil de soie glissait dans l'oreille, presque inaudible mais terriblement clair. Si tu t'approches, ne fuis pas, car mes bras sont faits de soie, et mon cœur de nuit. Yuki traversa les hautes herbes, écartant les roseaux d'une main tremblante jusqu'à apercevoir une silhouette immobile dans la brume. Une femme. Sa peau était blanche comme neige, ses cheveux noirs flottaient comme une rivière. Elle portait un kimono d'un rouge sombre, presque brun, tissé de motifs floraux fanés. Et lorsqu'elle sourit, le monde sembla s'arrêter. « Tu m'as trouvé, dit-elle simplement. « Qui es-tu » murmura Yuki. Elle penche la tête, douce et étrange. « Celle que l'on oublie, mais que l'on revient toujours voir. » Yuki revint le lendemain, puis le surlendemain. Et chaque soir, sans qu'il ne sache pourquoi, ses pas le ramenaient vers la cascade. Et elle l'attendait, toujours ailleurs, parfois entre les racines d'un vieux cèdre, parfois sur un rocher humide, et parfois même suspendue au-dessus de l'eau. Et elle souriait, toujours, mais parlait peu. Et ses yeux racontaient 1000 vies. Ils ne s'embrassèrent jamais, ils ne se touchèrent jamais. Mais chaque silence partagé semblait valoir 1000 mots. Une intimité née dans l'ombre, nourrie par les murmures de l'eau. « Tu ne crains pas la forêt » demanda-t-elle un soir, alors que le vent soufflait froid. « C'est elle qui m'a mené à toi, je ne crains que le silence. » Et elle rit, un rire étrangement cristallin. Mais Yuki frissonna, un instant, comme si derrière le rire, chaque chose grondait. Une nuit, il décida de la suivre. Il l'avait vue glisser derrière la cascade, comme avalée par la paroi humide. Et il s'y engouffra à son tour,
Derrière la chute d'eau, il découvrit une grotte, immense et noire, étouffée dans le silence. Et partout, des toiles d'araignées, des nappes de soie suspendues aux stalactites, aux parois et au plafond, des cocons grands comme des hommes, certains encore animés de mouvements faibles, d'autres figés, et parmi eux, des visages, des os et des mâchoires encore couvertes de chair. Yuki recula le souffle court. Yuki, la voix résonna derrière lui. Elle était là, mais changée, plus grande. Sa chevelure noire s'était allongée jusqu'au sol. Son visage, toujours beau, était plus pâle encore, presque inhumain. Et derrière elle, des pattes, 8 longues, noires et velues, et parfaitement silencieuses. Tu sais maintenant, dit-elle, sa voix tremblante. Yuki ne fuyait pas, il ne criait pas, il observait, fasciné et brisé à la fois. Tu vas me tuer demanda-t-il d'un souffle. Elle ferma les yeux. Je devrais, c'est ce que je fais depuis toujours. Elle avança lentement, chacune de ses pattes s'ancrant dans la roche sans bruit. Je charme, j'attire, j'embrasse et je dévore. Mais sa voix s'éraillait. Mais toi, tu me joues des chansons tristes. Elle s'agenouilla devant lui, sa forme reprit peu à peu celle de la femme qu'il avait connue. Tu ne cries pas, tu ne maudis pas, tu ne fuis même pas. Parce que tu es seul, dit Yuki, et je le suis aussi. Il sort son shamisen, lentement, sans geste brusque, et il commença à jouer. Une mélodie lente, pleine de pluie, de soupirs, de pétales tombés. Elle se mit à pleurer, pas de larmes humaines, des perles noires qui roulaient lentement sur ses joues blanches, s'écrasant sur la roche en faisant frémir la toile. Elle se mit à l'enlacer, une étreinte d'ombre et de soie. Cette nuit-là, elle ne le dévorera pas. Yuki ne revint jamais à Okawa. On le crut disparu, avalé comme tant d'autres par la forêt. Mais sous la cascade, dans cette grotte que personne n'osait approcher, le musicien et la Yorogumo vécurent. Elle dansait parfois, lui jouait toujours. Il la nomma Tsuki, lune, car elle n'avait jamais voulu donner son nom véritable. Mais peu à peu, Yuki changea. Son teint pâlit, ses doigts tremblaient, chaque note semblait lui voler un souffle. Il devenait léger, comme une feuille prête à se détacher. Un soir, il s'interrompit au milieu d'un air. « Tu me consumes lentement, n'est-ce pas ?» Elle détourna le regard honteuse. « Je ne veux pas, mais je suis tissée ainsi. Même en t'aimant, je te dévore. » Il sourit avec douceur. « Alors, laisse-moi jouer une dernière fois pour toi, jusqu'à la fin. » Et il joua, les doigts tremblants, la voix fragile. Une chanson d'adieu, de regret, d'amour pur et impossible. Chaque corde vibrait comme un fil entre deux mondes. Elle s'assit, l'écouta, et ses larmes tombèrent, encore et encore. Quand la dernière note mourut, il s'effondra. Elle hurla de toutes ses forces, un cri déchirant, presque animal. Un appel que seuls les yokai entendirent, un chant de deuil tissé de 1000 fils. Non comme une proie, mais comme un souvenir, elle le prit dans ses bras, le berça, et puis le tissa. Un cocon d'or et d'argent suspendu entre 2 piliers de pierre, son chamisaine accroché à son flanc, et sa chanson gravée à jamais dans l'écho de la roche. Depuis ce jour, la cascade de Yoren chante encore. Quand le vent traverse la gorge, quand la brume descend des collines, on entend parfois une mélodie, douce, triste, mais humaine. Les rares voyageurs qui osent s'aventurer dans la forêt parlent d'une femme en rouge qui les regarde sans parler. Elle tend la main en souriant. Certains la suivent, mais tous ne reviennent pas. Et les anciens d'Okawa le disent encore, la voix grave ne suit jamais le chant sous les arbres, car la Yorogumo n'a jamais cessé d'aimer.
et ceux qu'elle aime restent. Et voilà, c'est ainsi que cette histoire se termine. Merci d'avoir écouté, c'était Donjons et légendes. Si cette histoire vous a touché, laissez un commentaire, partagez et abonnez-vous. Et souvenez-vous, même les monstres ont un cœur, mais celui-ci bat dans une toile. À bientôt!